Asenok ajaki ken atenba ajanga shilem agitsü, kuinaka arogo nenok ajak pelashishi agizüker aser Yisu temeim salem abener. Lai ka yamai azünger, ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü. Oda kü arishi anogo tepiyong Kibuba kidang lia, Kibuba tebur ajungba reprangtsü. Aser tenla kidang pa dang asüngdangtsü. Ibai Tsüngrem o lir, asenok ajaki Kibuba Tsüngrem külemba nung shilem agitsü maneni ayongzüker sarasademer. O tematiba Kibuba Tsüngrem, anüng aser ali, aser ali telung, kechisarena ajak yangluba Tsüngrem na, onoki na külemer, na tulusang, na ajak madak kibur lir. Kibuba, onoki na asangtsü aser na tushitsü, aji ozü alima meimchir mapa. Onoki tanü külemi longjemer, na külemba nung shilem agidang nai moajangma. Aser ne tenüngsang ken atendang, nai onok ajak amshiang. Yisu tenüng nung mepir, Oba ne mulungsang. Amen. Ken kaket nungi ken kar tendi, ken züngdangba 22, Ibai Kübu Lima. Hymn number 22. Ibai Kübu Lima, aser ken arongi, yimya aser anüngtem ken atenba angashir. Ibai Kübu Lima, yangji ni süngzüker, lungsüngtongtem alitsü yim, pa keti dang yanglu. Ibai Kübu Lima, ozü sangnotemi, anepdangsang wana rongi, pa kensang atener. Ibai Kübu Lima, pai ajak len ayar, süngo süngtsümtem rongnunga pa ola ashir. Ibai Kübu Lima, ni ama matokli, tai temenen sashi aka, Tsüngrem saki bulir. Ibai Kübu Lima, tongpang ano matem, kotako ali longjem nü, Yisu kiba temtsü. Iba ken ya ano ken tener, ken iba ya kanga dang tajung lir, saka aikati junga mashi. Aser tanü atentsüba, tanü anogo ya kanga dang tongtibang anogo, aser talisaji World Environment Day. Asenoki oda hopta tibiyong, odaji arishi tibiyong asenoki environment, asenok ibaji aneba lur, aser asenok iba awareness ya alima junga nung agüja arur. Aser tzü mopung aneba lutsübaji, Tsüngremi asenok nem nungloktsüba. Aser iba alima ya, oba lar lima. pai yangluba, anungji pai asenok nem nungloktsüba ama asenoki anaba lutsübaji, iba ken ya ajanga ashir. Anungji asenok ano ya ken tendi. Ibai kübu lima aser ken arungi, yimya aser anüngtem ken atenba angashir. Ibai kübu lima yangji nisung züker, lungsüng tongtem alitsü yim, pa keti tang yanglu. Ibai kübu lima ozü sanglutemi, anepdang sangwa arungi, pa nem sangwa tener. Ibai kübu lima pai ajak lena yar, süngo süngsemtem rongnunga pa ola angashir. Ibai kübu lima ni yama matokli, taitem benen sashia ka, saki por lir. Ibai kübu lima tongpang anung atem, kotak o ali longjem nü Yisu tiba temtsü. Kezüngdangba 31. Kü linük ne meyong. Hymn number 31. Kü linük ne meyong, ne chiba kü teti ni atentsü. Kong kü tsüraburtem parnok taküm indok tenem ajak lengi ne chi sangdong. Kü linük ne meyong, tashirtem atokta ni meyimer. Na yangluba arem tenem ayong ajak ni meyimer, koda tesüngmangtsü. Ozü linük ne meyong, onoki na tushir na takoksang. Ozü tsüraburi süngdong Tsüngrem külem aji saka Kibur na yariang. Ozü Tebu Tsüngrem ne ji number 48, hymn number 48, Na Koda Tulu. Tukong pezü. Ni anitsü, pa tana benarudang, o kodaka ni pela alitsü. Idangji na külema ayimtentsü, O kü Tsüngrem, na koda tulu lir. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Iba tashi Tsüngremi ken tener majak moajang. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Nüngdaker yamai metetteper. Tanü Impur Hospital Sunday anogo lir. Anungji asenok ajaki sarasadem nung ibai bilemdi. Ano iba nung külemi tanü NBCC Environmental Sunday anogo lir. Tiroba anogo asüba asenok kecha meyakteter saka asen youth tembo yashi anogo tzü mopung merükba mapa nung iba telaki temaka nung parnoki inyakogo, parnok dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Asen tenzüker, Mr. Chungshimanen, Mission Director, Ungma Baptist Arogo nung Youth Camp lir. Yangji doagi Tsüngrem osang bendagi. Asenoki sarasadem nung bilemdakdi. June 4 anogo ya, ABAM rongdak ka asoshi, Indi rongdak senden ka jateba lir. Aser iba tongtibangsa ABAM kor ti jaoka lir. Aser iba atemaji indecent anogo akar. Anungji iba akaba nung, Tsüngremi mulungba nung, lemtet ajunga aotsü asoshi, asenok ajak otua medenaka, asenoki sarasadem nung yaridi. Duncan Fellowship Youth Ministry ajanga osang ka yamai lemsateper. Duncan Fellowship Youth Ministry Prayer Committee ajanga prayer box ka parnoki iba talaki nung tokja lir ta ashir. Anungji shirnoksa sarasadem nüngdaker tenüng zülur idakji nung sarbangla, sarasadem committee iba atemaji kor bentsütsü ta parnoki metetdakjang ta asübaji metetdaktsür. Mr. Moalong Waling, son of Reverend D. Mapu Moaling, Süngratsü, par jabaso, Innocent Fellowship nung, mapang tatsüka atema, Pastor in charge, Associate Pastor in charge pai bena atatsü. Moalong Waling, asenok atema tasen ka masü, pa Yongkum Fellowship nunga Youth Evangelist inyaka liasü. Ano iba kasa mapang nung saba kentsütsü pai Choir Master in charge pai bena ata. Ano tanga pai Associate Pastor in charge pai sa bena atatsü. Anungji, asen arogo asoshi, Moalong Walingji kanga temoatsü taküm ka lir. Pa atema sarasadem ka agütsütsü, anungji, pa yangi kena to nokdaka tatsü, nai? Telok dang tejak ken sayudi tanüba nung. Aikati ngua lir, aikati mungua litsü akok. Kibuba wadang nung, Pastor in charge bena atadang, Innocent Fellowship nung toagi, anema aliba taküm moajang. Iba dang külemi nübur anitsü asoshi, Tsüngremi shisatsü agüjang. Asenok ajaki, tanü dang masü saka kidang nungi mapang ajak nung sarasadem nung iti. Aser tang ni iba mapang nung, asenok ajak tenüng nung sarasadem ka agütsüdi. Kotak nung aliba tiang Lord Tsüngrem, Moalong Waling, Dimapur Ao arogo asoshi, mapang ajak nung pa nübu ya amshitettsüsa, Tsüngrem nai lenmang lapoktsü asoshi, ne mapang nai bensar nung, ne nem tenüngsang totoshi tulu agütsür. O Tsüngrem, meimchir sentong masü, saka ibai ne sentong ataloker. O Tsüngrem, ne Khrista arogo anitsü asoshi, temalen nungi mangdang tejangja ano agüjang. Tangatetba tasen agüjang, shisa tasen agüjang. Tanela nung, anogo shia temaleni toang, Khrista arogo anitettsü. O Tsüngrem, nai pa ani bilemtettsüdaktsü. Tsüngrem sentong angateta, Khrista arogo mesütsü, Tsüngrem nai pa yaruyangma. Tiang Lord Tsüngrem, kibong nung, kinungtsü chirnur ajak, parnok ajunga anema aliba taküm nai moajang. Ministry nung, teka ama alitepa, kibong rangpeni inyaktsü nai yaruyangma. O Kibuba Tsüngrem, mapang kobi ka yangji nokdak tir. Kodaker sentong atalokja. Tanelatem, jenti ne dangi aniarutepa mapang ka asütsü. Metong ya aliba nübur jenti tongtepa mapang ka asütsü. O Tsüngrem, nai par kibong rangben amshiangma. Satan sentong kecha ka tenok dangba magütsütsü. Ne tatemba iba nungloktsüba mapa nung, par kibong den tenang ta, Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademtsü majunga ne mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Tang iba mapang nung, June ita asortem asoshi sarasadem ka agütsütsü, anungji iba asoshi, Mr. Imnatoshi Longkumer, Associate Pastor, pa nem nungloktsür. Arogoi Maneni iba ita nung asurtem asoshi, sarasadem temoatsü ka agütsütsü, Tsüngremi taochi agütsü nungji, arogo tenüng nung pelashishia nokdaker. June ita nung asurtem ajak ken nokdaktsü asoshi ni mepishir. Tsüngremi moajang. Aikati birthday amunger, kari sarasadema amunger, aser karibo shiazü jangraba nung, alima tejangraba nung amunger. Tanü arogoi nenok moatsüdang, ner anogo tajungtiba nai amungtsür nem dang, sarasadema Tsüngrem dang ajemalua temoatsü angutsüsa amung ashi. Shiazü tejangraba nung, na ken pelaba nung, Tsüngrem temoatsü na nungi akintsüsa mamungtsüla kodi, Tsüngrem akümtsüba mungang mano ta maneni santem dang ajungshir. Abijemtsü Shin tapu 9 tukong 11. Kechiyong ni ajanga ne arishi anogotem arentsü, aser ne arishi küm tenloktsü. Yamaji Tsüngrem oji nedak atalokjang ta arogoi nenok ajak maneni moatsür. Asenok ajaki ken ka külemi tendi, happy birthday to you. Aser yangi koi naka lir kinungertem atianutemi, ajaki menerem tejak sayua, asenoki iba ken ya külemi tendi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, my friend. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, my friend. Happy birthday to you. Sarasademer. Hallelujah. Kibuba Yisu, ne arogo nem nai arogo lenitsü asoshi, aser arogo meimtsü asoshi, nai jenti moatsüogo, aser item rongnung, tanü mejeta, June ita nung asurtem, June ita nung nai ne arogo nem moatsürtem asoshi, sanükeri ne nem tenüngsang agüja. Ne nung olua, parnok asoshi temoatsü meshia, arogo tenüng nung sarasadem temoatsü agütsür. O Tsüngrem, nai yangluba taküm shia, ne sentong angateta, kodaker takinüba nung alitsü, onoki maneni ne den longjemtsü, Tsüngremi onok nem ajemaluba tashi, aser tanela tangatetba agüjang. O Tsüngrem, June ita nung asüba purtem koi naka yangi ajemalua ne tsüngdang, ne temoatsü agina nokdaka lir. Tsüngrem ne arogoi ne tenüng nung parnok moatsür, ne arogoi ne tenüng nung ano mepia parnok asoshi temoatsü meshitsür. Kibuba, ne taochi tulu anguba purtem südakjang. Tanü yangi koi naka nokdaka lir, Kibubai arishi moajang. Kibubai parnok taküm lenaniang. Kibubai parnok nem tangatetba agüjang. Arogo meimtsü asoshi, yimten nung jangyu metema alitsü asoshi, tangatetba aser Tsüngrem meimba, aser Tsüngrem akümtsübuba shisatsü parnok madak lidakjang ta, ne tenüng nung temoatsü meshia sarasademtsür. Aji oda tanü yangi sentepi marutetba purtem, koi naka June ita nung asurtem, ne arogo purtem lir. Kibuba onoki parnoka moatsür, ne tenüng nung onoki moatsüdi. Kibubai parnok moajangma onoki ne dang mepir. O Tsüngrem, tanü yangi koi naka nokdaka li, taruba küma kasa anogo nung, kasa mapang nung ne nem tenüngsang agütsütsü. O kodaker Tsüngremi ne o nung shia aliba ama, onoki ajemalua ne tsüngdangi arudi, nai mulungba ama alitsü merangdi, Kibubai dang onok nem arishi tajung moajangma ta sarasademer. O Tsüngrem, Iba mapang tajung asoshi ne dang pelar. Tanü onoki parnok asoshi temoatsü meshitsü dang, kodaker lai onok ajak moatsü koda, Yisu nem dang tenüngsang agüja, Tsüngrem taoji, Tsüngrem temoatsü maneni agina sarasademtsür sentsüwangshi ajak Kibuba ne meyongsang. Amen. Mendi. Thank you. Kibuba dak pelang, aser pai ne mulungi akinüba agütsütsü. Ne lenmang Kibuba nem bendanga agüjang, ano pa dak amangang, aser pai aji inyaktsü. Ibai Tsüngrem o. Temeshi amang na pa külemtsü, kuinaka iba kilimpuki aita lir, nenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pela agizüker. Asenok ajak yangi mapang tatsüka Tsüngrem külemdang temoatsü ngur aotsü sarasadema mendi ta tama ayongzüker. Ano ainlen senzür danga kar iba kilimpuki aita lira, nenok ajak arogo tenüng nung pela agizüker. Tarutsü nunga nenok nüngdak senzüdang iba arogo ajanga senzüra, tekülem mapang tenjidangbo arogi külemi shilem agitsü ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka ken ka tendi, ken züngdangba 20. Iba ken ya tener asenok ajak sengjema mena alidang, temoatsü meshia sarasademtsü Mr. M. Kilen Jamir, former deacon dang asüngdanga adar. Ken züngdangba 20, lapokra asenok ajak külemi nokdaker tendi. Anüng alima ajak nung Yisui yimsü asütsü, Itasang Wamarem tashi, pa yim ajak len arentsü. Anüng kübok kin ajaki, pa matsüngdang apudaker, pa tenüng nung kine olai, temoatsü agütsütsü. Pa dang maneni mepitsü, tatem makai pa tushitsü. Pa nüng terunem menema, anepdang tenlaten aotsü. Ani aibai Chuba nem akümtsübu agütsütsü. Tenyari ken tena lutsü. Alila zütsü. Amen. Ajak amentsü, sarasademtsü asoshi Mr. M. Kilen Jamir dang asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Temeshi, temeshi, tematiba taküm Tsüngrem, na taküm aser tasü madak takok ngur shia aruba taküm Tsüngrem, Tanep iba temeshi amung nü, ne dang külemtsü asoshi, atianu amangba pur koi naka, iba tekülem kidangi arutsüsa, taküm arishi anogo tajung moatsü, anema aliba taküm moatsü, onok ama ne dang külemner, aser tekülem kidangi aruner, saka alishi temang nung mokokmin tebilemtsü khuret jenti bener, ne dangi aita makülemtepa ati anu purtem jenti lir. Taküm jenti pei kidang hospital balala nung, shirangipta nung, taneptsü agina sarasadema treatment balala agiyonga sendaki. Aser taküm jenti tsüngsang mopung balala ajanga, yipru tzümetsüng ajanga, teraksa aser taküm samaba ajurua, iba tasümang bener, mangim jashi khuret bener, iba tasümang bener lendang jajadaki. Taküm jenti mangim dak lir, item adianutem ajunga onoki bilemteter. Parnok dena ne temeim taoji tesünep maneni dena lidakjang. Tangar dang nungi onok balaka tajungba masü. Saka onok koi naka, onok tebilemtsü khuret balala bener, ano nai moatsüba, iba temoatsü osang tulu bener, nenem tenüngsang tetushi agütsütsü asoshi, idaki onok sendeba lir. Amangba pur ajak, timla aser tamang ka nung, telongjem ka nung, ne dang sarasadema ajemalua, iba tekülem tenzükdang, ozü tekülem nai agizükang ni ta sarasademer. Temeshi takoker Tsüngrem, iba ama, iba arogo, ne temoatsü nung ajungjeter liyong aru. Ozü tsürabur, lenir tamang, parnoki, khuret jenti bena, sen abulen nemza iba jenjang tashi ajungkoter liyong aru. Aser iba temoatsü nung, onok tanü asangsang nung, iba ama temoatsü balala, jenjang balala nung nai onok ajungket. Aser tanü onok ne dang ajemalua tenüngsanga külemtsü melena, tanü bilemdangra, shisadangra, O Kibuba, tekülem pai, tekülem ki pai ka ya süzüka yur. Azüla aoba mapang ka, azüngmeyaka aoba mapang ka, tesasatsü mapang ka lir. Anungji ne dang, ne tsüngdang, onok sentsütsür küma lir. Anungji taküm shia, mulungjang nung nai jembiang, aser nai onok ajungshidakjang. Kibuba Tsüngrem, ano yamaji, tanü, nai moatsüba iba arogo, iba küm tenzüker ita tesadang siaogo. Arogoi tenzüka, ne dang sarasadema koba sendonger nemogo, ibaji ne temoatsü nung, onok takokba nung inyaka aruba asoshia, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsüra. Ano yamaji, onoki küm tesadang tenzüker ano inyakyonga aodang, iba nunga alimar temoatsü, tanelar temoatsü kechi sarana nung, onoki ne sentong tongteta inyaktettsü asoshi, iba shisatsü taochi yimli bilem ozü nem moajang. O temeim kodaker Tsüngrem, iba arogo tulu kü dang asütsü asoshi, sanükertemi anir, pangdakpur, koi naka tenüngja shimteta lir. Parnok tanela jenjang tali, O Kibuba ajungkodang, aser onoki ne dang koda sarasadema tenangzükba yur, missionary arogo ta ne den azünga shiogo. Anungji onoki ozü home mission yutsür item alutem inyaka aodang, ano Tanü ama home mission nung onok takok manguteti azüla oa agi Mokokmin atalokra onok asoshi ibai tebilemtsü khuret tulu lir. Anungji kechi koma onoki mission balala abroad nung süshia, aser India lima nung süshia inyaker, iba dang külemi onoki kasa liru metema iba home mission nunga onok ajak amangba purtem ajunga timla tamang ka nung sarasadema ne temeim taochi ola anga iba nung onok asen den shidakjang. Aser onok ajak telongjem ka nung iba arogo yagi ABAM nükdang tajungsa tangitsü, aser ABCC-a tangitsü, alima kin ajak nung onoki ne wadang, ne sentong nung inyak yonga ozü ali nung, item ajak nung abensa inyaktsü asoshi khuret angateta amaba pur onok taküm shia sütettsü asoshi nai maneni onok taküm ajungdang ni ta onoki sarasademer. Temeim Tsüngrem, tanü iba temeshi amungnü onoki iba tekülem tenzüka aotsü asoshi koba sentongtemtsü renema ka, menebuba ya nir, iba sentong anidang ken ajanga kuli asürtem, aser tayongzükba o jembirtem süshia, item ajak nung onok ajunga nai semdanga, temenen agi onok meimprong asütsü lia, item kechisarena meshitettsür. Onok ali shi temang nung Mokokmin kechisa lir, item ajunga taneptsü tesünep agütsür külen, onoki na tushia iba tekülem agia ne dang sarasadema amendang, ano ozü sanüker, shibai nai sanüker onok dangi yokogo, pa ajanga onok moatsütsü, pa taküm nai temaba jenjang nung ajungoda amshiang, aser iba tekülem nung onok temoatsü amena bener senshitsü asoshi, iba tekülem ajunga ne ken nung bendanga agüja, ne taochi temeim leniba jazüka sarasademer, saka nai kü temulunger, yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung, taba theological students ajanga ken ka atentsü tang mapang agütsür. Ken tetezü Khrista kulisür. Tang mapang nung Tsüngrem nem tenlaba mapang agidi, iba tenla agizüktsü aser meshitettsü Reverend Alemwati, Associate Pastor nem bendanga agütsür. Tenla kar metet peladi. Jala Akümsola first birthday tenüng nung, Mr. and Mrs. Yimkümwati Ozüküm, Mongsang Yimti Merali Fellowship, rupees 500 pelashishi agizüker. Kari aliba tepela tenla rupees 1000. Tenüng mali, tenla tajung pelashishia agizüker. Sarasademdi. Kodaker temoatsüba Tsüngrem, ne tematiba tenla koba nai onok asoshi agütsü. Ne taküm tenla angatetba purtemi, nai alishi temoatsü agütsübatem bilemdanga, meranga inyaker, ne tsüngdangi bendena na külemtsü tenzüker. Kibuba, onoki nai moatsüba tenlatem ajanga, na tematiba Tsüngrem temoatsü ajak na nungi ta onoki na külemer aser ne nem tenüngsang agütsür. Na alema shinga malika, ne dak shinoki amanger, parnok nai moatsür. Anungji Kibuba, iba temoatsü asoshi onoki ne nem tenüngsang aser tetushi agütsür. Kibuba, ne temoatsü nung ano, ne chirtem special tenla, tanur mezüng asoba, kari aliba, iba dang külemi ano, tenlatsü asoshi tapu jenti renema liroba, ajungaji. O Kibuba Yisu, nung meimchir, mulung sentsü, memerik tashi matigi sünga lir. Teka memerak. Onoki inyakaka, onok tashi maitba. Saka sa, ne tsüngdang ya jemalua, pei mulungjang tenla den külemi rongsen benarogoba, nai ajakji meshitejang ni ta, ne dang mepishir. O Tsüngrem, iba den külemi temulungjang tenla bener arua, ne tsüngdang mokrema lir. Oba, nai ajunger, nisung shia, iba tenlaji nai agizüka ni ta onoki ne dang maneni sarasademer. O Tsüngrem, iba arogo ya nai kanga dang meimogo. Nüburtem nem tangatetba tulu agütsüogo. Item temoatsü bendenba ajanga ne mapa tulu inyakdaki, ano maneni inyaktsü ali nung, nai meshitettsüba rongsen temoatsü keta amshitettsü, nai moajang ni ta, O Kibuba, ne kü nung meshiteta bendanga yutsür, nai mulungba ama sang. Amen. Kibuba dang tenladang, teloki ken ka ajanga pa külemti, Na Yisu talidak lirma. Ken züngdangba 322. Na Yisu talidak lirma, ne menen ko abensang, pai aiti ta akoshidang, nai pa yakta aidakjang. Yisu asoshi asoshi talidak, tang yaktaba o anga, mulungjang kishi lapokang, nai pa yakta aidakjang, na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi meimchir temulungjang nung tali takata mali, Yisu asoshi talidak, tang yaktaba o anga, mulungjang kishi lapokang, nai pa yakta aidakjang. Pezü, tang pa nem mapang agüjang, Tsüngrem taoji sütemtsü, yakta na kecha toktsütsü, pai ajaba anentsü, Yisu asoshi talidak, tang yaktaba o anga, mulungjang kishi lapokang, nai pa yakta aidakjang. Tang mapang nung choir ajanga ken ka angashitsü tang mapang agütsür. Tanü choir Yimtsüng Fellowship nungi aser parnoki adentsüba kenji tebur tajung Hon Yimti. Tsüngrem o jembitsü, asen sanaker Reverend Aiba Yimati nem mapang tsütsü. Temeim menden, aser Khrista zünung külemsüsüngba arogo purtem, Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba nenok ajak den lemsateper, aser Tsüngrem o ka nungi tanaba asenok den lemsateptsü yimli tulu angu nung, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pela shishia noktaker. Tanap asen sentong lenir, Mister Shiloti, aika meteta lir, arogo, asen arogo secretary, anogoshia kenabo, nikong dang asembaji pezü tashi dang külemi amener, aser külemi dang inyaker, ta asüba agi tanaba kenabo mepilai dang külemi menti sür külen, tanaba külemi amener. Arogo asoshi kanga dang khuret akaba tenzüker, aser arogo nung wadang kecha painting meyui dang inyakba tenzüker tajung ka lir, pa tenzükba aser par kibong asoshi sarasadem nung asenoki maneni yaritsü ibaja ayongzüker. Arogo nung lenisüba aser tenzüker mapang balala nung asenoki melentepa inyaka arur aser Tsüngremer mapang nung Tsüngremi pa tenzüker balala asenok nem moatsür. Tanap asenok asoshi Tsüngremer temoatsü ka, Mister Moalong aser par kibong, Yimsem Fellowship nung pastor in charge asütsü asoshi shimogo. Asen arogo nung sanaker Mister Limaküm, pa Yimsem Fellowship nung tang pastor teinyakdak lir. Saka pa ano azüngtsü asoshi, doctorate study aotsü asoshi, aji EDC nung logi azüngtsüba, aji seat ngua ajaker nemogo. Anungji June ita nungibo logi pa idakji azüngtsü, ta asüba agi pa maliba mapang nung, aji Yimsem Fellowship repranga tatsü asoshi, aji asen tenzüker tajung, Mister Moalong aser par kibong shimogo, par tenzükba asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, aser ano asen sanaker Mister Limaküm pa study asoshi, par kibong asoshi asenoki sarasadem nung nungi ta yaritsü asoshi mepishir. Ni Laishiba ka züngdi, Mati tapu 7, tokong 7 aser 8. Mati tapu 7, tokong 7 aser 8 iba ya asenoki teti dang azüngba lai ka lir. Meshiang, aser aji nenok nem agütsütsü. Bushiang aser nenoki angutsü, akushiang aser aji nenok nem lapoktsütsü. Kechiaser temeshir shiai angur, aser shibai bushir pai angur, aser shibai akushir pa nem aji lapoktsür. Ibai Tsüngrem o lir, sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o dangi onoki meyiper, ne lar tashi mait jenti agi sünga lir, ne o ka lemsatsü asoshi nai kü nem yimli agütsü nung, ne tenüngsanga noktaka lir. Ni tashiba temetetba ni ashitsü kecha maka. Saka ne o ajanga onok nisung shia mulungjang nung nai jembiang. Aser ni metemsüba taküm kü tebang kü temeli nai azükang. Aser nai koba kü nem ne o ka agüja lir ibaji ajanga kuli südang, tekülemertem ajak temoatsü angutsü nai semdangang ta Yisu nungi taochi mishir, ne mulungsang. Amen. Taküm asenok tapang sarasadem ta agüja lir. Aser taküm küm tetenzüklen combine sentep ka nung sarasadem indang onüka koda sarasademtsüla ta lai tesayuba kar nung ajemdaker külen asenok den onük kar lemsatepogo. Ano tanüba asenok den sarasadem onük nungjisa ajemdaker külen, sarasademba tajangzük, benefits of prayer. Sarasademba tajangzük, iba onük nungji ajemdaker külen, ni tanüba asenok den mapang tatsüka agia onük kar lemsatepner. Sarasadem ajanga asenok asoshi tenük agi anguba, mesüra bangla asenoki asen keti kongshitsü akokba, Tsüngremer temoatsü tajangzük aika dang achiruba aser asenoki agiba meteta lir. Physical benefits, temang nung, taküm nung, aser asenoki aji aji ajemba nung, sübu sülemba nung, mesüra bangla asen mapatem asoshi Tsüngrem nungi takok mishidang Tsüngremi agütsübatem, item temoatsütem, aser item tajangzüktem agibaji asenoki jembir mejembima aika dang asenoki ajangshi arur. Aser asenok nisung shia yagi item tajangzüktemji balala pei sasep nung shiang asünung aika dang shitettsü ta ni bilemer. Itemji asenoki ajangshidagi. Sarasadem ya, asenoki akinüba aser asenok nüngdakba mishiba kija dangbo masü ta asenoki meteta lir. Saka sarasadem nung tongtibang kaji, Tsüngrem den asenok connect asüba, Tsüngrem den asenok sendaktepba, asenok Tsüngrem den sendaktepdaktsüba, aser Tsüngrem mulungjang den asen mulungjang realign asüba. Tsüngrem mulungjang den asen mulungjanga kasa küma iba denji külemi metemdanga, asenok iba denji tesendaktep ayuba sarasademba ya lir ta asenoki metet. Kodang asen sarasadem ajanga, iba tesendaktepji katetir, Tsüngrem den tesendaktep, asenok temulungjang tesendaktepji, kodang asenoki Tsüngrem den asen sarasadem ajanga katetir, taküm nung tajangzük benefits aika dang ataloker aji. Aser item rongnung tanem ni, item tenük agi anguba physical materials benefit ji masü. Nai dang ajitsü mishidang Tsüngremi moatsüba. Mesüra bangla na nüngdakba kar mishidang Tsüngremi agütsüba. Nai kongshitsü akokba nai angutsü aser ne taküm nung nai aji ne tenük agi anguba itemji masü. Saka ni tanap asenok den, asenok taküm telung nung, Christian taküm ka nung, Tsüngremi asen sarasadem ajanga ajangzükdaktsüba, aser asenok taküm nung asen sarasadem ajanga atalokdaktsüba, nai kongshitsü makoktsü akok aji. Aser nai ne tenük agibo mangutsü akok, saka ne taküm telung nung, ne sarasadem ajanga ajangzükdaktsüba, ne sarasadem ajanga atalokdaktsübatem kar ni tanap asenok den lemsatemner. Mezüngbuba nung, sarasadem ajanga asenok Tsüngrem anasai bener arua ta sür. Prayer brings us closer to God. Tsüngrem anasa, ne sarasadem ajanga naji bener. Tsüngrem anasa aliba nungji, asenok taküm nung, Christian taküm ka nung, takokba, aser tajangzük, aser temoatsü tulu aika dang lir. Rom tapu 8, tokong 31 nungji yamai shia lir, Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba ali? If God be for us, who can be against us? Shiba asenok anemtsü, asenok anema shiba ali, ta idaki shia lir. Tanü asen putu nung, Christian taküm ka alitsü asoshi kanga dang tasak aji. Kechiba süra bangla asenok meketa tatidang, tanükshitsüba aika dang lir. Mesüra bangla asenok asoshi anema pusuba asenoki ajangshir. Mesüra bangla teraksatsüba tashi aika agi sünga aliba tensa ka nung, aser item tatidangtem jagi asenok meketbanger aliba lima ka nung, tanü asenok alir. Anogoshia, asenok asoshi temetsüdaktsü, tetsükdaktsü, koda masütsü tia aiben asenoki achirur. Tamanger ka taküm nung item anemer ajakji liakasa, koktettsüba lenmang ka lir aser aji, Tsüngremji asenok asoshi lidaktsütsüla. Tsüngremji na anasa lira bangla, Tsüngremji ni anasa lira bangla, aser asenok Tsüngrem anasa lira bangla, item tatidang aser item khurettem ajakji asenoki akoktsü aji. Tetezü, asenokji Tsüngrem anasa alitsüla ta shiner. Tsüngrem anasa lira bangla, shibai asenok anema nokdaktsü? Tetezü na takoker südaktsüja ta sür. Kecha tashi agi asenok makokja ta sür. Yob tapu 4, tokong 8 nungji, Tsüngrem anasai arung, aser pai na anasai arutsü ta shia lir. Tsüngrem anasai arutsüba aser pa asen anasai arutsübaji Tsüngremi mulungbaji aser Laishiba tesayuba. Ano Tenüngsang Ken 145 tokong 18 nunga yamai shia lir. Shibai Kibuba ajar, parnok ajak dang pa anasa lir. Atangji nung shibai ajar, ajak dang anasa lir ta idakji shia lir. Tetezü, Tsüngrem anasa alitsübaji Tsüngremi mulunger. Asenok tamangertem pa, chirtem pa anasa ayutsübaji pa takinübaji pa tejangraba. Aser pai iba yamaji asütsü mulunger, aser Laishibai tesayuba jagia iba indangji asenok dang sayuba asenok ya. Aser na Tsüngrem anasa aliba jagi, ne sarasadem ajanga, na Tsüngrem anasa otetbaji ajanga, Tsüngremi ne dak mapa tuluka inyaktsü. Tamanger ka, sarasadem ya, Tsüngrem den tongtepratepba mapa ka lir. Aser tamanger kati, Tsüngrem den mititemi tongtepratepba aliba ajanga, pa tali tejangjaba asenoki angatet. Tsüngrem den tongtepratepba aliba ajanga asenoki paji, Tsüngremji tali tejangjaba angateter, aser Tsüngrem den asenok tesendaktep nung kanga tashi ita alir. Alimar yimya nunga shinok den nai tali pulua achirutepa, sensaksema, khuret aser tepela lemsatepa tongtepratepba. Parnok jungji tala tali anasatiba tesendaktepto asenoki kateter. Kidang kibong nunga kinungtsü, kinungpona yongtsü nung, chirnurtem den shinok den tali asenoki pulua, sensaksema, asenok sharing nung liteter. Parnok denji tali tesendaktepba, tajungba, aser anasatiba closer relationship-i asenoki yuteter. Aser yamaji shinoki, Tsüngrem den sarasadem ajanga temulungjang ajak lapoka, asenok khuret, tepela, aser nüngdak balala ajak nung shinoki Tsüngrem den sarasadem ajanga lemsatepteter. Iba sarasadem tashi jagi parnokji Tsüngrem tsütsü tali anasabai bener arur. Aser Tsüngrem den tesendaktep takangba kümdaktsür ta. Aser kodang Tsüngrem anasa aliba tesendaktepji yanglutetir, Laishibai nangzükba ama, kecha tashi agia asenok anema makoktsü. Anungji sarasadem jagi, na Tsüngrem anasai bena arutsür ta sür. Anogoshia, anepdanga, aonunga nai Tsüngrem den sarasadem nung tesendaktep ayuba jagi, na Tsüngrem anasai arur. Aser Tsüngremi na anasa arutsü. Aser Tsüngrem na anasa arua, ne den lira bangla, kecha tashi agia na makoktsü. Takokba Christian taküm ka na sütettsü asoshi, ne sarasadem ajanga, Tsüngrem anasai na bener arujang ta sür. Aser sarasadem tajungzükji asenok asoshi ibaji lir. Tanabuba nung, sarasadem tajungzükji, asenoki Tsüngrem nungi angashira ta sür. We hear from God. Tsüngrem nungi asenoki angashir ta sür. Sensaksem dang ya, nisung ana mena yur, sensaksemra ta asübajibo, ka kija dangbo mejembir. Saka sensaksemra süra bangla tena mena yur jembirji, kati ashitsü, kati alangzüktsü, kati ashitsü na, tena o tena na conversation. Iba sensaksembaji kanga tongtibang aji. Asenok tamanger sarasadem aika one way traffic dang, aseni dang jembir saka Tsüngrem nungi angatsübo asenoki realize masüba sarasadema aiben asenoki benshiraji taküm. Tsüngremi asenok den jembiner. Aser Tsüngremi asenok den yimya balala ajanga asenoki Tsüngrem dang kanga dang tenok tenoka sarasadem dang Tsüngremi asenok den jembir aji. Anungji, ne sarasadem nung Tsüngremi ya kechi ashir, ajia asenoki angatsüla. Nai sarasadem ma, nai Tsüngrem dang meshiba, nai ashiba, iba nungji dang tembanger meyutsü Tsüngremi ya ne dang kechi shiner, ne mulungjang nung kechi jembir. Iba sarasademji angatsübaji kanga tongtibang. Asenoki asen sarasadem nung, tenok tenoka temulung ajunga agi, pa dangi arutetra. Temulungjang ajunga agi Tsüngrem dang bendanga kaja asenoki sarasademtetra. Aser pa dang angatsü asoshi asenoki merangra bangla, pa nungi asenoki angashitsü. Laishiba nung asen sarasadem langzütsü, aser asen sarasademba Tsüngremi agütsütsü, atalokdaktsütsü ta tenangzükba asenoki Mati tapu 7 tokong 7-8 nung züngogo. Ano Luk tapu 11 tokong 10 nunga yamai shia lir. Kechiaser, temishir shiai agizüker, aser shibai bushir, pai angur aser shibai abushir aji pa nem lapoktsür. Ibaji temishir shia dang langzütsü Tsüngrem tenangzükbaji. Asenoki temulungjang ajunga agi Tsüngrem dang shira bangla, Tsüngremi asenok dang langzütsübaji pai mulungba, aser pa ibaji inyaktsü jangrar. Aser ibaji tenangzükba lir. Tsüngremi asenok dang langzüner aji. Aser asen den Tsüngremi ya jembiner. Tsüngremer tejembibaji, asenoki sensaksangba ama ola doka angashidakja mejembitsü akok. Saka pa nungi asenoki lenmang aser yimya balala ajanga angashitettsü koka lir aser Tsüngremi yimya balala ajanga asenok den jembir. Takishitsü agi, ne mulungjang nung Tsüngremi jembiba, ne mulungjang nung Tsüngremi tangatetba agütsüba. Mesüra bangla pongmang madang ajanga Tsüngremi ne dang jungkai adoka sayuba. Mesüra bangla Tsüngrem tenzüker kar ajanga, mesüra bangla ne kinungtsü ajanga, ne kinungpo ajanga, chirnur ajanga, ne nem iba shisa agütsüba. Tsüngremer tejembibaji lenmang balala nungi asenok dangi arur. Aser iba Tsüngremer tejembibaji aya ya Tsüngremi kü den yamai shinür ado ta asüba angatettsübaji ne tamang dak keta lir asü. Aser nai Tsüngrem nungi telangzüba aser tejembibaji angashira bangla, iba Tsüngremer tejembiba angashiba nungjibo tashi tulu asenoki angur. Kechiba süra bangla, Tsüngremer tejembibaji nai angashira bangla yimya balala nungi na rata mata malitsü. Na tashi miti malitsü, aser aibelen masütsü aji. Kechiaser Tsüngremi ne den jembiba nai angashir. Aser Tsüngremi na kodanga mashioktsütsü. Na asoshi tajungtiba Tsüngremi inyaktsü, Tsüngremi ne den jembibaji nai angashira bangla, naji takokba taküm ka asütsü. Anungji ne sarasadem ajanga angutsüba tajangzük kaji nai Tsüngrem nungi angashijak ta sür. Tenok tenoka nai Tsüngrem dang angatsü meranga sarasademra bangla Tsüngrem nungi nai angashitsü. Aser iba Tsüngrem ola jagi na anidang, terata maka, tasüita, aibelen masü, taküm nung asenok nükjidong tongtettsü. Anungji tanabuba benefits ji Tsüngrem nungi nai angashitsü. Aser asenok Christian taküm ka asoshi, ibaji kanga tongtibanga, Tsüngrem nungi Tsüngremer tejembiba nai angashira bangla, na iba tajangzükji ulura aser na aibelen masütsü. Tasembuba nung, sarasadem ajanga asenok taküm melenshidaktsüra ta sür, personal life nung transformation adokdaktsüra ta sür, temelenshi asenok nem agütsür. Osang tajung Luk tapu 9, tukong 29 nung yamai shia lir. Aser pa sarasademdang, pa tejak tereprangtsü melena adok. Aser pa süshi sentsüpranga mesüng mesünga aküm ta shia lir. Iba ya Yisu Khrista sarasademdang atalokba indang lai nungji jembir. Tetezü sarasadem jagi pa dak temelenshi adokdaktsü. Tema tereprangtsü atena, melenshidakja paji transform sütsü ta sür. Pai sarasademba ja. Chichia, bendanga agüja sarasadembaji, asenok daka temelenshi adokdaktsüra ta asüba tangatetba ka idaki asütsü. Nai ne apuani asoshi, mesüra bangla nai ne chirtem asoshi, mesüra bangla tembar kar asoshi, mesüra bangla nüngdakbabo kar asoshi, sarasademtsütsü akok. Aser iba sarasadem jagi parnok dak Tsüngremi mapa inyaktsü. Saka Tsüngremi parnok dak mapa minyak jungi, Tsüngremi parnok dak mapa minyakdang iba sarasadem jagi na tama melenshidaktsüra ta sür. Na ibaji ajangshia alitsü akok, malitsü akok. Saka nai tangar asoshi sarasademtsü, tangar atema sarasademtsüogo ta sür nai odang yutsütsü akok, saka nai tangar asoshi sarasademtsü Tsüngremi na melenshitsüra ta sür. Mati tapu 14 tukong 22 nungi 33 tashi nung talangka asenok ni mezüng ni. Idakji tatalokba ka asenoki angur. Aser idakji Yisu Khristai anogo tepiyong lokti tulu den ani pelama sayutsüngia lir külen, nikong dang arudang nüburtem tesenshidaktsü jokola. Kanga ani pelama pai preaching sayutsüngiba lir külen, nikong dang aruji senshidaktsü. Aser nütsüngtema rong ka nung mener külen, tzüyim nung, tzüküm külen jagi parnok yoka do. Amang piyong jajatsüba. Aser Yisu Khristabo ani pelem pa tekaji liakasa, pabo ano tenem leni tur külen, amang tepiyong pai sarasadem ta sür. Iba sarasadem ajanga pai kanga tashi tulu pa taküm nung angu, aser Tasüngnepjibo aneplang yakta an kongba nung ta shia angutsü. An kongba nung nütsüngtem dangi pai tzü ma nung jaja yonga arua ta shia. Sarasadem tashi jagi, Tsüngremi pa ajungket, Tsüngremi pa melenshidaktsü, aser pa tashi tulungba küma melenshidaktsür külen, pai tzü ma nung jajateta ta sür. Pa nem tashi tulu, tashi tasen agüja, melenshidaktsübaji pai sarasademba yong. Tamanger shia dak ya, sarasadem ajanga mapa tulu inyaker, temelenshi tulu ataloker. Nai tangar asoshi sarasademtsüba jagi, parnok dak Tsüngremi mapa tulu inyaktsü. Saka Tsüngremi parnok dak mapa tulu inyakbaji dang masü, na tamang nung, tashi taitba küma na melenshidaktsüra ta sür. Nai tangar asoshi sarasadembaji ajanga na tamang nung indaktsüraji. Na melenshidaktsür. Aser, ne tamang sarasadem nunga tashi taitba kümdakja melenshidaktsür. Ano ibaji dang masü saka ne sarasademji ajanga, Tsüngrem den tesendaktep nunga tashi taitba küma na melenshidaktsür. Ano, ne taküm kuli, ne liba liro inyaksangshi, aser aji ajemba aser ne tangatetba ajak nung, Yisu sentsü melenba tangari ya anguba ama, tangari ne dak temelenshiji ngutetja, aser na melenshidaktsübaji tangari ya angutsüsa Tsüngremi naji melenshidaktsüra ta sür. Anungji, sarasadem ajanga, ne taküm tajungba küma melenshidaktsüba tashi lir. Nai sarasademra bangla, na taküm tajungba küma melenshidaktsüba iba benefit ji, ne taküm nung nai ajangshitsü ta sür. Pezübuba nung, sarasadem ajanga, asen taküm nung tatidang koktetra ta sür. Resist temptation. Asenoki temptation tatidangji resist asür. Tamanger ka dak nungi, mojingi, tetsübutiba tashiji sarasademba ya. Sarasadem yabo mojingi kanga dang tsübur aji. Kodang asenoki sarasademer, mojingi asenok toktsür. Anungji, tamanger ka taküm nung mojing koktetba tashi tulutibaji sarasadem ya lir aji. Temenen tatidang yabo asenok shinga ya pai toktsü makok. Alima nung danga lir asünungji, aser asenok alima shi taküm ka dang asünungji, asenok asoshi tatidangjibo asenoki achirutsübasa ibaibo pai toktsü makok. Yabo tamangertem ajaki ajangshitsüma, aser item temenen tatidang yabo alima meimchir ashiba agi, mesüra bangla alima meimchir shisatsü metetba agi, aser asen tashi kecha kidangbo kodanga makoktsü. Mojingji asenok meimchir tashi dang nungi tuluba, pa tashi tuluba, anungji pai atidangbaji asen tashi kecha agibo, asen temetetba kecha agibo, ibaji akoktsü makoktsü. Kechiaser, tatidang koktettsü asoshi asenok dak tashi mali. Tatidang koktettsüba lenmang ka dang lir, aser aji sarasadem. Sarasadem nung, Tsüngrem dangi meyipa, pa dak chinokba jagi dang asenoki iba tatidangji akoktsü. Kodang Tsüngrem dak asen sarasadem ajanga chinoktir, iba Tsüngremer tashi jagi tatidang nung jagi asenok aji kümzüktettsü. Kolosi tapu 3, tukong 2 nung yamai shia lir, alima nung aliba osettem nung masü, temalen aliba osettem bushiang. Set your minds on things above, not on earthly things, ta shia lir. Temalen aliba osettem dak rangloktsüba, Laishiba jagi ashirji, tetezü, Tsüngrem dak rangloktsüba. Tsüngrem dak aji rangloktsüba aser Tsüngrem dak yimlatsüba, aser Tsüngrem dang ashitsüba, Tsüngrem den jembitsüba indang iba Laishiba jagi sayu. Timtem ajurudang alima meimchir kinungertem mesüra bangla asen lenirtem dangi wor, hao asenok yariteptsübaji tongtibang. Saka item ajak dak nung jagi nai Tsüngrem dak rangloktetra bangla, iba indangji Laishiba jagi jembir. Anungji, tatidang koktettsü asoshi, asen sarasadem ajanga Tsüngrem dak asenoki rangloktsüla. Kechiaser, ne tamang sarasadem jagi temenen tatidang kokteter. Anungji, ne sarasadem benefits ji nai temenen tatidang akoktsü ta. Temenen tatidang makoktetra bangla asenok Christian taküm kaji failure ji. Anungji takoker taküm ka asenok sütettsü asoshi, temenen tatidangji akoktsüla. Aser iba temenen tatidang akoktsü asoshi, mojingi tetsübutiba sarasadem tashiji asenok dak alitsüla. Anungji nai sarasademra bangla, iba benefit ji nai temenen tatidang akokja ta shir. Tatemsa pungububa nung, sarasadem jagi ne tanela jenjang tashi idaktsür. Recharges your spiritual battery ta ni dagi shi. Tamanger taküm shia dak ya spiritual battery ji kanga dang tongtibang. Asenoki amshiba cell phone, iba nung ya battery ya kanga dang tongtibang asünungji, mapang shia asenoki iba ya recharge asür. Na anepdang kidang nung ya yazüdangbo 100% full aji asenoki battery recharge asür dang aji bener aotsü meranga. Anungji iba cell phone to battery to recharge asütsüba nüngdakba ama, asen tanela battery jia teti recharge asütsü nüngdakra ta sür. Iba tanela battery ji tashi ta melitera bangla, asenok Christian taküm ka nung tamakok aiben achirutsü. Iba tanela battery ji tashi ta melira bangla tamanger ka ama taküm junga asenoki melitettsü. Tamanger ka ama asenok tanela takümji maintsü, aser iba spiritual battery recharge asübaji sarasadem ajanga sütsüra ta sür. Tsüngrem den nai tesüngdang yua, Tsüngrem dang nai sarasademba ajanga, ne tanela battery ji aji tashi ita kümdaktsütsü. Sarasadem ajanga kodang asenoki Tsüngrem dang yutir, kodang Tsüngrem den tesendaktep iba divine connection ji asenoki yutetir, idangji asen tanela takümji restore asü. Na? Asenok tashi idakja tanaben meyipa iba tashi to asenok nem agütsü. Tetezü, asen tanela battery ji recharge sütsür aser asenok tanela nung tashi ita kümdaktsüra ta sür. Aser kodang asen tanela taküm battery ji fully recharge sür litir, tamanger ka taküm nung functioning ajakji active süa shitak litettsü. Tamanger ka ama na teinyaktsü kechi li item ajakji junga function sa, active sa alitsübaji Tsüngremi mulungba. Saka ne tanela battery ji tashi miti lira bangla ibaji mesütettsü. Saka ne sarasadem ajanga, anepdanga, aonunga Tsüngrem den jembiba Tsüngrem den sarasadem ajanga, ne tanela battery ji recharge sür külen charge sür lira bangla, ne taküm nung Christian taküm ka teinyaktsü kechi lir item functioning ajak nungji nai active sa litettsü ta sür. Asenok ya alima meimchir dang. Aser meimchir ka dang asünungji, we all get burnout, na? Asenok aiben ani belema adoker, tezüdanga adoker, tashi miti akümer. Saka shirnoki mapang ajak nung Tsüngrem den sarasadema ajanga tesendaktep ayur, parnok indang tanela battery jibo teti tashi ita alir. Aser iba tanela battery tashi ita lira bangla, Tsüngremer sentong jenti na ajanga, aser Tsüngremer sentong jenti ne dak atalokdaktsüja ta sür. Aser ne tanela battery jibo ne sarasadem ajanga dang recharge asütsü akok. Sarasadem nung tashi miti lira bangla ne tanela jenjang tashi mai ta sür. Aser na tanela nung tashi ita lira bangla ibaji na tanela nung Tsüngrem den sarasademba tesendaktep ayuba ajanga na tashi ita kümdaktsüba asütsü. Anungji Christian taküm ka tanela jenjang tashi ita litsü asoshi, iba battery ji tashi ita litsü asoshi, sarasadem nung asenok akanga litsü. Anungji na asoshi sarasadem tajangzükaji ne tanela battery ji tashi ita kümdaktsü. Tamanger ka taküm nung sarasadem ya onsara dang tongtibang. Oda meimchir ka shi temang ya taküm alitsü asoshi tangula nüngdakba ama. Asenok taküm alitsü asoshi tangula nüngdaker aji. Tangula makera bangla idakji taküm mali asüngdong. Anungji asenok shi taküm ka taküm alitsü asoshi tangula nüngdakba ama, tamanger ka taküm alitsü asoshi sarasademji kasaji nüngdaker ta sür. Sarasadem tamanger ka mali ako. Saka tamanger ka na süra bangla ibaji shitakba tamanger ka na sütettsü asoshibo iba sarasademji nüngdaker. Taküm asoshi, temang asoshi tangula nüngdakba ama, sarasademji asenok asoshi nüngdaker. Kechiaser, sarasadem ajanga Tsüngrem den sendaktepa aliba nungji tajangzük benefits aika lir. Aser tanep asenoki tajangzük pungu indang jembiogo. Mezüngbuba nung, sarasadem ajanga Tsüngrem anasa asenok lidaktsür. Tanabuba nung, asenok sarasadem ajanga kodang asenoki sarasademer, asenoki Tsüngrem nungi angashir ta ashir. Tasembuba nung, sarasadem ajanga asenok taküm transform sütsü, asenok taküm tajungba küma melenshidaktsür. Aser sarasadem ajanga pezübuba nung, asenoki mochinger tatidang kokteter. Aser ibaji koktettsü kanga tongtibang. Aser tatemsa pungububa nung, sarasadem ajanga tanelar battery recharge südaktsür. Item ajak ya, asenok tamanger shia asoshi, onsara dang tongtibang aji. Item tajangzüktem ya, asen taküm nung aka nungdang, taküm nung Tsüngremer sentong atalokdaktsütettsü, aser temoatsüba taküm ka na sütettsü. Anungji, sarasadem nung, tashi ita aliba tamanger ka na asütsü. Aser na sarasadem nung tashi ita aliba ajanga, item tajangzük, Tsüngremi agütsütsü nangzükba ajakji, ne taküm nung agitettsü Tsüngremi moajang, Tsüngremi pa o ajanga, asenok ajak moajang. Amen. Tanela o asoshi, asen sanaker dang kanga dang pelar. Amangbur ajaki asen sanaker pa taküm, wadang aser kibong asoshi, sarasadem nung nungi ta yaritsü maneni akanger. Tanü shirnoki iba tekülem sentong nung Tsüngrem tenüngsanga kuli süogo, nenok ajak dang kanga pelar, nenok taküm wadang aser sempet maneni moajangma. Ano iba denji külemi ano tanü dang masü teti yariteper group ka lir, aser aji media team, sound nung yariteper aser video nung yaritepertem lir, asen arogo nem lanur tajung aika moaja lir, parnok ya, parnok taküm sempet mapang tenla dang arogo yarir, nenok ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Ano amangba purtemi parnok asoshi mapang aben sarasadem nung yari nungbo kanga pelatsü ta metetdaktsür. Asenoki iba tekülem tembanga ken ka tendi, ken züngdangba 133. Hymn number 133. Iba ken ya tener asenok lokti ajak, temulung nung sarasadema mena alidang, temoatsü aser tenüngsang agüja sarasademtsü ojala Mrs. Bendangla Jamir dang asüngdanga atar. Ken züngdangba 133, asenok ajak külemi noktaker tendi. Kibur kü taküm agir, aji ne meyong kümang, ne temeim mapa nung, nai kü tekamshiang, nai kü tekamshiang, kü tetsüng na asoshi, tekara lidakjangma, kü ola nai agiang, kü chuba kü tendakjang, kü chuba kü tendakjang, kü senti ona kiang, tera ka manüngzükli, kü mapang ajak agir, ne nüng sasang dakjangma, ne nüng sasang dakjangma, kü mulungba agiang, aji kü meyong masü, ne mulungjang agiang, yangji nai yimsüsangma, yangji nai yimsüsangma. Ajak amentsü. den sarasademer. Hallelujah, temeshi takoksang tianglur Kibuba Tsüngrem. Iba temeshi amungnü Kibuba ne chirtem, ne tekülem ki lapoker arua agi, na külemtettsüsa taochi anema aliba mapang tajung isi moatsüba asoshi tenüng asanger. O Tsüngrem, alima tesem aika nung, Kibuba nisungi nisung asoshi tamajung mapatemi inyakba ngua, nisungtem temulung zürepba, temulung shirangba, tesünep mali tepela maliba jenjang nung, ano Kibuba rata mata agi sünger, mapa tajung inyaktsü meratetteti, tebang kaba kidang sünga aliba pur jenti lir. Saka Kibuba tanü yangi ne chirtem, o item tia tamajung ajak nungi nai kümzüka, Kibuba fellowship balala nungi longjemer, ita tasen nung pela süta, Kibuba arogoi sentong tajung yanglur külen, o Kibuba Tsüngrem tanü yangi ne tenüngsanga onok longjemdaktsüogo. Kibuba Yisu ne tenüng asangtsü koda tajung aser tetemsü lir. O Kibuba Yisu, sarasadema tenükba ama, mendeni aja ayanga, Kibuba sentong balala mera ketadang agiogo. Kendenertem ajanga telok nai moatsüogo. Yisu parnoka nai talidang moajang mano ta ne dang sarasademer. O Kibuba, talisa, ozü sanüker ajanga, Kibuba sarasadem ajanga tajangzük nung ajemdaker külen, o taküm o, yashi tanü teti memelenshiba Tsüngrem o ajanga, Kibuba koba tayongzükba tulu, onok mulung jashia nung apoktsüogo. Yisu tenüng asangadi Tsüngrem, ozü sanüker nai tarutsü nungtem asoshi meshitetjang aser nai nüburtem asoshi tali amshiangma. Hallelujah, Kibuba Yisu. Ne temoatsü tulu, ne o tulu onok mulungjang nung rezünga yur. Iba ki toktsüdi. Alima dang yaodang, iba taküm o jagi onok mulungjang nung Tsüngrem tensa balala ajurudang, Kibuba Tsüngrem, onok iba jagi kokteta, Kibuba aotsü nai onok yariangma. Kibuba Tsüngrem, sentong ajak takok nung temarudaktsüba asoshi, ne nem tenüngsang tulu agüja, senshi alidang Kibuba Tanela Temeshi onok den tatemba tenang ni ta, Yisu tenüng nung sarasademer Oba, nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi onok moajang. Amen.